It's the biggest infrastructure project ever built in Laos, and the most controversial. The price tag is more than the government's annual budget. Proponents claim it will alleviate poverty. Opponents claim it will create poverty. The hotly contested Nam Thone 2 hydropower project is currently nearing completion in Khammouane province of central Laos. After years of delay, the World Bank and Asian Development Bank approved financing for Nam Thone 2 in 2005, paving the way for other public and private financial institutions to lend money, including 8 Equator principal banks: BNP Paribas, ANZ, Gallion, Société Générale, Fortis, ING Group, Standard Chartered, and KBC. The World Bank claims that the Lao government will use the revenues from electricity exports to Thailand to benefit the poor. But when it begins operation at the end of 2009, Nam Thone 2 will affect over 100,000 people living in the project's area, downstream along the Kse Bang Phai River and on the Nakai Plateau. On the Nakai Plateau, more than 6,000 indigenous people have been resettled to make way for the reservoir. They've received better houses, water supply and electricity, but how people will be able to feed their families is still unknown. Villagers have received small plots of poor quality land that has yet to be irrigated. Livelihood programs continue to be delayed. 2.6 นี่แหละว่า2 บ่อนนี่แหละ2 บ่อนนั่นแหละบ่พอกินแหละคนปัด10 คนบัดได้แต่2 หลักนี่ปลูกหยังกันมันต้นปลูกข้าวปลูกมันเรามันบ่พอกินบ่กุ้มกินเฮาเฮ็ดจังได๋อยู่แล้วเด้อขายควายตายหมดแล้วขายหมูบ่มีขายงัวบ่มีแล้วหากินแล้วขอกินนั่นแหละ More than 2,500 households have been affected by Nam Thone 2 construction activities, including transmission lines, roads and project facilities. Some people have yet to receive proper compensation for loss of land and other assets. ในเมื่อสิปล่อยไฟมาแล้วล่ะมาว่าห้ามมาบ่ให้เข้าไปใกล้40 เมตรแต่ละเปลืองอันนี้ล่ะเฮ็ดให้ชีวิตของประชาชนนี่สิมีผลกระทบเกี่ยวกับการปลูกฝังอยู่นี่แหละในเมื่อปลูกฝังอยู่เฮ็ดอยู่แต่บัดนี้ในเมื่อเกิดอุบัติเหตุลงมาปลูกข้าวดำนานี่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสิ่งทุกอย่างอยู่นี่มาหมุนใช้ที่ดินนี้ในเมื่อมีอันตรายมานี่ผู้ใดสิเป็นผู้รับผิดชอบและผู้ใดสิเป็นผู้มาเสียค่าชีวิตของประชาชนผู้ที่ถูกอันตรายอยู่ในขอบเขตดินนี้ในกกขามวางเฮ็ดหัวอยู่ที่แล้วก็สิมงมันคือแม่ทีแล้วเฮือนแม่อยู่หั่นเฮือนเฮาอยู่นี้บัดนี้เฮือนแม่บ่ถูกผลกระทบเฮือนเฮาถูกผลกระทบบัดนี้ปะแม่อยู่พี่ยามเจ็บค่ำคืนนี้บ่มีไผสิเบิ่งในนอกยามมันไกลลงมาช่วยมาแต่ว่าคุณฮอดกินOnce Nam Thone 2 starts operating at the end of 2009, it will dramatically increase flows in the Kse Bang Phai River, causing increased flooding, water quality problems, loss of riverbank gardens, erosion and fishery losses.
over 100,000 people will be affected by these changes. The company's plans to compensate for these impacts are behind schedule, and the program is seriously underfunded. The company has allocated only $200 per person as compensation, and already pilot programs have run into problems. แต่ว่าเลยได้สาหนองป่านี่ก็เสียเงินโครงการเพิ่นให้ยืมละ2 ล้านวันนี้เราเอาเงินในเฮือนนั่นจ้างตื้มละหนองนี่ละเป็น3 ล้าน ขุดมาจากปีแล้วเนี่ยมาขุดแล้ว 2 มันเป็น ปี ยัง นี้แหละเดือน8 ปีแล้วนี่เพิ่นขุดให้นี่ขุดแล้วก็ฝนตกลงมามีน้ำมีนายเพิ่นก็เอาลูกปลามาขายแม่หยังเขาก็ซื้อลงโล แล้วเลี้ยงม้านี่ได้ดีบ่มันเป็นหยังเรื่องที่เดือน12มันเป็นจังได๋นั่นแหละ น้ำแห้งเลยป่ามันหลายเลยมันน้ำขุ่นแห้งแล้วกวาดขึ้นมาขายนำโลละ 10,000 กีบป่าบุทันใหญ่ป่าประมาณมอง4 เซนแต่จงเมียนแน่แต่เธอมันบ่แห้งเมิดกับผู้ดีฝนตกลงมาใส่กับมีน้ำตื้น แล้วขายไปนี่พอได้กุ้มค่าทุนได้เงินได้หยังแน่บ่ตอน พอ ขาย ได้ ไป แต่กุ้มค่าซื้อลูกป่าแต่ทบแทนตู่เพิ่นมาอันนี้แหละบุทันได้มีท่านได้คันบ่เลี้ยงโตไปอีก The development of new and untested programs to replace fisheries and other losses is a long-term and risky venture. NGOs and other observers have long demanded that villagers be provided with interim compensation until the livelihood programs result in clear benefits for affected people. The Nam Thone 2 hydropower project was hailed by many as the way to bring Laos out of poverty. While the jury is still out on the project, the initial signs have not been promising. It is the poorest of Laos's people that have had to move their houses, leave the places they have lived for generations, and abandon their rice fields. If the power company and funders, among others the World Bank and the 8 Equator Principal Banks, are serious about alleviating poverty in Laos, they need to start with the people affected by Nam Thone 2. Revenues should be used to ensure that these people end up better off as a result of the project, so that Laos's next generation will be able to live their lives with dignity, and the flows of Xibang 5 will continue bringing richness to the Lao people.